barnoota qubee afaan Oromoo barachuun ni dandeessan. Yeroo dhiyoo keessatti hankan isinii waliin turu badeetuu binjaama. A ba ca da e fa ga ha I ja ka la ma na o pa ka ra sa ta u va wa ta ya za. A ba ca da e fa ga ha I ja ka la ma na o pa ka ra sa ta u va wa ta ya za.